Кулачевскай гудамжын хоёрдохи байшанда ажаһуудаг айлайхин, тэдэнэй нэгэн Наталья Иванова олон данса бүридхэжэ ерээд, манай гэрэй хажуудахи эльбүүд хэрэггүй, ахиншадай үүр болонхой. Хүршэнэрэймнай шоройгоо хаядаг газарые манһаа холодуулагты. Зунай сагта үнэхөө үнэр гарана гээд олохон ноёдой богоһо алхан ородог байгаа. Мүнөө олоной хашарһан үнэхэнэй бэрхэшээл одоошье шиидхэгдэбэ. Мы так долго ждали, потому что вот каждый день мы видели... Манай гэр оройдоол нэгэ подъездтэй, богоо хаядаг тусхай оньһотой һэн хойноо газаамнай тудхагдаһан амһарта маанадта хэрэггүй. Энэ елүүр дээрэ багадаа дуратайгаар наададаг һэмди. Теэд һүүлэй үедэ энээндэмнай гэр байрагүй архиншад амтаршашоо. Тиигээд энэмнай эндэрэшье, багашуулдамнай таарамжагүй болоо. Во всеоружии встретить Новый год. Летом, когда выливают жидкие отходы, здесь невозможно дышать. Зунай сагта хүршэнэрнай угаадаһаа богой амһарта руу хаяжархина, үмхэй муухай үнэр гарана. Елүүр шадар сугларагшад һүниндөө унтуулнагүй гээд зарга барихадань, һая болотор засагай газарта хүдэлдэг зон тоожо үгэдэггүй байгаа. Харин мүнөө бидэн хотын захиргаантай хамтаржа ерээд, энэ ажал хэжэ байнабди. Ашадаг тракторай, елүүрэй үлэгдэлые ашаанай машинада тээһэнэйнь удаа хүдэлмэришэд газарыень тэгшэлжэ ерээд, конькигаар халтирха найман талмай бариха. Баяр Жигмитов, Жанчибын Амар-Жаргал, «Буряад ороной һонинууд».